Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. What's going on? Mga tugang maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay kan Bicol Target ngunya na Miyerkules. Sa pangaran po ni Pio Fernandez, kita giraray ang magiriba-iba digdi sa programang ini. Laumi na kamo nasa maray na kamugtakan ngunyan. Miyerkules pala ngunyan ano. Taod-taod magantabay sa perpetual o sa novena kan Our Mother of Perpetual Help. Pasalamat kita sa mahal na Diyos dalanta at least safe pa kita. Sa luwas ang Mega Force Patrol. Ano biga para pasabot mo dyan, Tay Baldo? Teka na magparaalat. Deka nga ni natakot duman sa labaha. Sa dagom lugod, takot ka. Magro-restore nila makita ko ano ang mga pangyayari digdi po sa tuyang kapalibutan. Kaya stay put sana kamo dyan. Ano daw ang maray na piling mamirindalan? May pig-recommendad yan sa somewhere in Tagas. Nagbubukasan na daw garing tay pag alas 12 sagod alas 6. Pag aga dai, pero sa sabaw pa sana, ayos na. Baka pati, talagang madadalsuan ang dunguan, ano mo, ang dila mo sa sobrang init. Baloong ko na yun yung mga nosaro. Agdaon ko sa amigo ko. Anyway, ganito manggararay kita digi po sa programang ini. Kaya relax lang kamo dyan. Stay put. Kami naman po ang bahala magatod kan mga istorya digdi po sa tuyang kapalibutan. Bueno, dahito na pagparaatrason, inutuntunan na istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Jimmy Nasalita. Jim, kamen. Yeah, so salamat Director Marina Apon sa mga parantabay sa mga dagdag niyatong baray na may problema sa ongoing na pinag-develop na Bubulusan Resettlement Site. Nata, may problema ang daga? Jim? Naputol si Jim. Pagkikol bagtabi, Noy. Yan. May mga istorya managad na nakakaluwas, mananangod dyan sa Bubulusan Resettlement Site. May nagkukontestar kan daga. Baka iyon na ini ang pagkisabi ni Jimmy. Jim? Yes, Director. Bako man sa site, Siya no? ang problema, so, ang apektado, iyo sa mga residentes na original na nag-i-restart duman sa barangay Bubulusan sa ibaba na parte o downstream kan pig-develop na relocation site. Hindi nasalukan, ano? O, baka. Baha?
ongoing and road concreting as in drainage. Pag naguran, gabos na tubig hali sa itaas, gabos ibibulos pababa sa purok 5, kan barangay. Iniling personal ini Mayor Jim Anong ko talagang makahirap man sitwasyon kan mga taga-barangay pupulusan. Kung pinag-report naman niya ang bagay na ini kay Provincial Engineer Dante Baclao, ang kahagadan, rikas-rikasan ang trabaho, asin po in direksyon ang tubig, tagsapin ko na mabutlaan na taguran, dapat makutumbok sa mga kaharungan at bonus kang tubig, imbes sa ibang lugar na mga lehitimong mga residentes ang barangay bubulusan. Nataday dyan ki-drainage. Problema nga doon sa lugar na bako ang problema sa taas sa piganohan sa site mismo. Dito po sa baba kasi ongoing po ang ang road concreting din yung drainage. Kaso yun nga mas nauna yung ulan kaya talagang binabaha sila doon. So nagagad po ako dispensa. I-report ko na po yun sa PEO na dali-dalian ni Dad pagtrabaho, talagang napiktaran man sa mga doon. So, tingin sa taas, naman sa downstream. Opo. Kaya, pipa-fast track man ni Engineer Baclao. Ay, mo units na kung nakatirindog naman? Pagduman ko, magatugdok pa sa Red Cross po ang nauna doon. Ay, yari pa talaga yan, Hindi, madali man sa nata. Kasi may contract yata sila Materialis, alam ko, nandun na. So, wala pa timetable ko na rin talaga? Hopefully, baka madali lang naman sila. Siguro September, October, tapos na. Hindi pa pwedeng magtabang na sa mga naward na bagay. So, Ay, nagtatabang po sa mga tagsadiri, sa beneficiaries. naward na bagay sa Opo, nagtatabang. Yan, tabi Direktor ang tingog ni Mayor Jim Anong ko tungkol sa problema kan mga residentes original na taga-barangay Bubulusan. Pangyayari, adi. Tindahan Pigbubulusan. Okay, aman palan. Tama na yan na barangay, adi, bubulusan. Tindahan Pigbubulusan. Supurok 5 an pigbubulusan. Correct. Kanali sa resettlement site. Yung man ang reklamo, tanakawaran ko na kayo sa kapitan kan barangay Bubulusan. Kanday ngayon resettlement site yan. Dahil man ngayon kami problema digday. Siyempre. Ngunyan, na natural niniro so mga bulod, nagigibok ilampo, drainage, maray, ang drainage, idirekta pasiring sa baba, kung saan ito pambuluson, bako nga putol. Igo dyan ki, pwedeng pabulusan na sapa ngaya o salog? Inda sa na kung igo ang papabulusan kaan. Kunda yan ang problema. Magibo ki salog? Gumibo, magibo ki proposal ang barangay. Gatira ka talaga, Direktor. Ngayon ba kasi na, alay ang pabulusan mo sa kabasan? Oo, sa mga arong, na mga pwede. Oo. Tanakadyan ako sa bubulusan mananggad. Ayaw. May mga aneskulan dyan, yaon sa ibaba. Bakaw? Bubulusan talaga. Bubulusan talaga kan ali duman sa pagpapagibong resettlement. Bakaw? Pangyayari sa bubulusan. Giwan siya loob pala. Ha? Giwan pala sa loob. Baka maduman mo kan si engineer. Ayaw. Ta siyempre, rainy season na bagatabi pugi, bakaw? Sabi mo bako ka baro doon? Bala ka na. Sabi mo bako ka baro doon? Baro doon ano? Tayo marita ka sa bagong aga-baga, bako ka baro doon? Bako talaga. Yan tabi, Direktor. Asa tayo mga dagdag na informasyon? Jimmy na salita, DZGB News. Sige, mapalas tabi, Jimmy Boy. Maray na hapon kay Cristol Dalagit. Nakaantabay, yun na sinanian maray. Chris Dalagit, maray na hapon tabi sa imo. Yaw ka na digis sa area. Okay. Sige. Bueno, dugangan ta pa na istorya dyan sa luwas. Nasa linya man si LBB. LBB, sorry na tabi. Sorry naman, tabi, Drake. Dahil ka man pipinsar na araw pa lang kita sa reaction mo. Atay, man ba po manikay to?
Basikas ako. Pero midbid mo yan, paniguradaan. Pangyari sa imo. Ay man, kumbaga, pinatulan ta lang. Ata, ipig-isnab ka? Ay man, attitude lang siya. Oo, ata, ano ka? Pag nagsabatan ka mo, pigliudan ka? Oo, kalalaking tao naman. Hmm. Kaya isa na. Kata. Baka nadadaog mo sa beauty? Daw ko sa pagkapogi. Ayo, sorry na. Dit na bagay. Day, man. Di padakulan niya man kaya. May gustong sabihin yan. Aren, Yan araw ka ng mga pahit. ano ibig sabihin? Relax ka siya na nga. Tanganing di magparalang kawaan pulse rate mo. Para karaw. Maski ano na sanaan pipatulan mo pa, ano? Say, man. Diyan naman ka, no? Pag luminag ko ang pulse rate mo, kurob kutab naman ang ano mo kaan. Say, Relax ka na nga ni. Oh, Ano yun pa na. man, nasa, ano na, kumbaga, nasa finishing touches na. Iyo baga. September, October, November, apat na bulan naman sa nanoy na taod-taod. Iyo baga. Oo. Ano pa man. Iyo. Pero dapat, so, yan ang mao dyan, So, mao dyan, dapat mao dyan. Bakit Oo. itong inuton, so, dapat mao dyan. Iyo baga. Kaya, okay na yan na, so, mao dyan, ipaod dyan. Opo. Yan. Iyo. Nagparaulog si Taybaldo. Okay na, sige na, go ahead na. Roger, sa mga dagdag na barita tabi, direct kalat na palandigdi sa bilog na syudad. Maging digdi sa Legazpi Port District area. An? Nang posible daw na maglaad ang labanan sa Tukawan bilang alkalde sa maabot na eleksyon digdi sa Legazpi. Sisay? Sisay? Ini makalihis na manutaran asin mapag-aramang kan DZGB News na maski sa ina event tabi direct, maski sa ina barangay, ururon-uro na kimapa opisyal o kimapa grupo-grupo nin mga organisasyon na may saro man daw na dakulang persona an malaban bilang alkalde kan Legazpi asin pwede daw na makalaban kan kampo nara alkalde Noel Rosal. Ano, apera ka nagluluwas ngunyan, ano, magiging tuloan na ralabanan? Ay man, One-on-one manggalayon? one-on-one. Maski sa ina lugar, nagiging matunog ini, taining personang ini, pirmi man nasa syudad Bagatabi direct. Pero dahil man ili nagkukumpirmar kung siya talaga madalagan o dae. Di pa naman may siya na malaban kung di man makonfirmar? Pero sa mga nagkakapira mga kapitan na nakakaulay kan DZGB News tabi direct. So, ang iba palan, amigo man palan ining pareho. Pareho ining maglalaban na ini, amigo. Yan. Matitipisilan daw sinda. Kung papisos na sinda, kung si Sir suportaran. Ang isi ko, isi mo. May mga punong barangay na nagbaralyo na. Igwa nga ni, sa ibong nalado, yun na nga ni yan so masunod tagita taram. Na may mga nagruluwas daw ring uding na may nagkakaramyo na daw. Pero may iba man na dayupot man giraray sa presenting administrasyon. Siyempre, di man mamaali yan. Roger to that. Pero uning mga kapitan na medyo impartial pa man ngunyan tabi direct, na abo nang magpaunambitan sa DZGB News kan sa indang mga pangaran, ang nagiging magayon man daw kay ni, kumo may ano na baga, may mangyayaring dakulang kompetensya, nakikinabang lugod daw sa mga tao. Maray man, siyempre, suwalaw sutuo, pari ito mananao. Ngunyan pa siya nang mailing mo ngunyan, kung ano so igwa man saro, parog-arog. Kumbaga, patarapatan. Ano ba siya na, irinutan man siya na yan. Roger to that. Susaro, nagpabugtak water system. Susaro man. Pabugtak man. Roger to that. Nagbabugtak educational assistance. Susaro, human.
Pag-ibok kitinampo, igwaman siya ano Iyo man. Pabugta ki Jetmatic, igwaman. Roger to that. O, puro parariyo baga. Kunyan may ma-sponsor sa pag-extend kaya kan building, so saro iyo man. Yan, eskwelahan. Roger. Kumparang room. Roger to that. Hindi magayon baga. Oo. No di, nangyayari sa na yan sa mga ararayong lugar. Sa mga Roger. sentro. Wala man. Dahil di sa sentro igwa man. So, mga nagkapera siya na. Oo. Hisa yan na pagsasabi mo. Ano? Hisa pagsasabi mong iyan. Ay pa man nga rin nagko-confirmar direct. Na, di lamang ki, ano, hisa na tawo yan. Ano an mustra daw. Maray man. Pareho maray. Pareho maray. Maray man baga si an administrasyon ni Mayor. Maray man an ito. Hisa na ito, ano, lalaki, babae. Individual. Individual ano. Individual. Kaman daw. Bako man ito sa pigsa, si Ninong. Ha? Bako man si Ninong. Sinong ano? Si Ninong kung malawos. Hinda. Ha? Hinda. Baka iba man. Mare man yata, at least igula makipagpilian ang mga tao. Bako man ito. Kaya nga, nabigyan sabing eleksyon, tang may pipilian. Roger. Bako itong so, ngaya, unopposed na naman. Di na ki ibang pwede pa. Iyo baga. O, ngunyan, so mga 5 pati rin kapitan tabi direkta na kauron ta, pareho ang pigtataram. Sabi nga ni, 20 na daa. 20 na nagbaralyo. 20? Bako, 30 daa? Dit pang makabanga na ano. O, 30 na daa nga niyang buminalyo. Iyo. Roger. Pero, ining dakulang persona na ini, dahil man nagkukumpirmar pa. Sigun sa iya, kung ano pa man, magpapadago saan sa iyang magserbe. May nagtaram na ba kaya na siya mapahay talaga, come what may? Roger. Yun na ito. Iyon na ito. Evidence. Evidence. Speaks louder than words. Mailing tayan, pag submit kan certificate of candidacy, sa ngunyan, puro pa siya yan uring-uring. Iyo. Unless otherwise mag-submit kan COC sa October, that is the final decision. Roger to that. Kung may umatras man dyan, alam na kung natatao minatras. Bako? Roger. Ego ba kayo nagsusubmit ki COC just for the sake na masubmit ki COC, after a month or 2, pag mapuo na sa karampanyahan, minaaratras. Roger to that. Mina-withdraw Oo. sa bangko. Bangko. Oo. Una ko. Posisyon. Mina-withdraw na sa bangko. Uto na. Dahil ka na nga umatras ka na nga, mag-withdraw ka na, duman sa bangkong ito. Tayao na duman. Ayo. Roger to that. Nanganing dahil ka na nga magparapagal. Nakadi din siya palagod. Baka? Roger. Sige. Pero sigun sa mga kapitan na ini, nauugmaman daw sindata kung malawos daw ining sarong dakulang persona, magiging maugmaman dawan sa indang mga barangay ta kung arog kaya na mangyari, malatuoan na pagtao manin serbisyo, manlain-lain na mga programa para sa sindaman ng mga constituentes. Pero sinda, inaput man sinda kan DZGB niya sabi dire, kung ano man ang sindang desisyon, ikum an sa indang ngimot, tangaya pareho mingi ang amigo, pag-iisipan mi pangaya kimarhay, buda alaton mingi kung talaga ngayang mag-file in candidacy. Siyempre, nasa pag-atid-atid yan, siya daw ngayaan mas magabat, mas matimbang. Roger to that. Arin daw ngayaan mas dakol. Na may naisiyan ako na may plano man, bako sinda sa kapitan, direkta sa pamilya. Tangani ngayang masiguro na naresibi kung ano man ang ayudang itatao bako sa kapitan. Roger. Ta malay mo ngaya pagkontinuar, delugod na kaantos. Iyo baga. Difícil na baga. Roger.
So siya raw katawo, ano ito, desidido man ito, so taga dyan sa North. Ngunyan, so sa Roma na taga North, nagtutulog man ang pangarang kay ni sa mga kapitan tabi direk. Ay, makusog na. Makusog na, na iisiyan na kan mga kapitanes. May naisiyan ako sa saod, makusog na. Ano nga ya ini si, ano mo nga ya, si amigo mo nga ya? Madalagan man nga ini bilang konsyal. At sabi ko nga ni, makusog na ang dangog sa saod. Makusog na talaga tabi direct. Taigwa naman yung programang educational assistance ini, na individual na ini. Sabi sa kuya, sabi ko sa iya, sabi ko, makusog niya ako ang dangog sa imo sa saod. Sa niyang saod. Fine. Sabi ko sa daraga. At ay man pwede duman sa daraga mo, nadigdi mo na sa Ligaspe. Kung makusog sa daraga, iba ng lugar ito. Nangyari. Wala ko lamang di sa Ligaspi. Sa daraga pala nga ya. Dahil man itong iya maburutos ako. Binuha mo na naman pala. Okay. Sige. Roger, so yan tabi direct ang mga istoryaman na nakakalap kan DZGB News sa mga kapitan digdi sa Legazpi Port District area na may kinaaraman sa siring na bagay. Kung malawos daw, di ilingon na sana daw kapag nalawos pa nining mag-file ning candidacy. Taon-taon nun ta para August na. Patapos na so, kabangaan na so August, September. First week in October, yan ang filing na baga. Nag-aralat naman sa NEO kan sa itaas. Pag nagkarama na duman sulinyada sa itaas, kung arin man na grupo, aram mo sa national position, dakulo man kinaga-aspirar na maging presidente, vice-presidente, senador, etc., duman sinda malinyada man. Okay, nag-aralat man ang mga ini, kan mangyayari sa itaas. Correct. Kadagi sa ibaba, may mga partido man iyan, malay mo, so mangyayawang sa ibaba, mabaralyo man partido. Pwede. Ang paguruyod-guyod iyan, sige. Roger, pero so, pigsasabi mong persona, sabi lawos na da talaga ito? Totong so, taga North? Tutong na ano? Lawos. Sabi mo, tutong. Dahil man kung sabing tutong. Siyempre sabi mong totong. Sabi mo, so ito tong taga North? Ang totong taga North. Pagkaraya. Kakalagtaram ada, kakalagtaram. Bahala ka. Baka dahil ka makaduman sa bakery. Kaya. Sige na. Roger, sa yan tabi direct ang mga makonselong istorya kan politika digdi sa Legazpi Port District area. Ako po sa LBB. Mabalas sabi, LBB sa mga dagdag na istorya. Miyaras tanto si Renz Luna. Ilawag ta na. Nasa linya naman. Renz, kamen. Salamat tabi, direct. Maray na hapon. Maray na hapon sa mga pranta. Pati yung tanong ng maray na hapon. Ang lokal na merkado kandaraga. Nakamonitor mo niya na pagkapon sa DZGB. Hello? Yes, maray na hapon dyan, right, tabi direct. Kasi na maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dugo niya itong mga bareta padagos at pagmonitor. Kan Municipal Agriculture's Office ka Kandargalbay. Kagabos ng mga umahan digdi sa Banuang Kandarga. Kaya nagmamonitor na sinda maulakitan. Din na maski ano-anong helang, lalo naman sa mga paruyan. Nangunya na natataw pakitan ng pandemya. Nadaklaw ng epekto na posibleng darahon sa agrikultura digdi sa kapalibutan. Na grupo ka na Municipal Agriculture's Office sa pahinganot ni Melgy Matosinhos. Nagkigwaning farm visit magin man ang pest and disease monitoring sa mga rice area. Digdi sa may barangay Gapo, Daragalbay, asin napasiring yan dyan hanggang sa may barangay Alobo, Daragalbay. Pinagalaoman na malibot pan sa indang grupo, digdi man sa norteng parte, kan Banwaan, asin magin man dyan sa may parteng Anislag. Kaning masigurado na mga umahan
safe sa maski ano manahelang ngunyan pang arungan ikan nangyari dyan sa 3rd District na naapektaran peste kapirang mga umahan dyan sa lugar na iyan. Kaya sa ngunyan padagosan sa indang kampanya lalo naman ang pangapodan sa mga Farmers Association na alagaan sa indang mga ataman na mga umahan sa nganing maiwasan man na magkahelang asin na madulukan ng mga peste magin man kan mga iba pang mga problema na posibleng kampangon dahil ang agrikultura sa pinag-sarigan ngunyan na nasa tao pakitanin pandemya. Yan ang manigdadabarat at sa luwas, Rans Lunad, DZGB. Babalasabi rin sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Daraga, nagatod sa oras na 35 minutos, pasado alas 4, mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo, madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan, alas 11 nin aga, sagod alas 12 nin udto, sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo, ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo, abangan. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa mga enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi.
Aparte sa 1,000 na tinataon ninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses and their student scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, mag-Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi,
helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legaspi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our work. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Convincing. Sige, dire-diretso katakan mga istorya ulit dyan sa luwas. Si Ans Galero. Ans, kamen. Yes, marinapon direct, marinapon sa abay. Sa mga dagdag man niya itong baleta, sampulo na mga fire station digding sa bilog na probinsya Kanalbay. Nakareceive na ng safety gikan sendang provincial field office. Inian napagaraman kan DZGB News, gikan kay BFP Albay Provincial Fire Director Chief Inspector Emily Doma, kung saan ang mga minasunod na fire stations ang nakareceive na kaining safety seal. Partikular na ang Libon, Pulangi, Owas, Ligao, Kamalig, Legazpi City Fire Station, Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, at Tabaco City. Otro tabi, Loelo ay Legazpi. Libon, Pulangi. Libon, Pulangi. Owas, Ligao. Owas, Ligao. Kamalig, Legazpi. Kamalig. Ano pa? Legazpi. Yung masya na? Santo Domingo, Bakakay. Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, Asin, Syudad, kan Tabaco. Malilipot, Tabaco. Ano yung safety seal na initabi? Ini direct na safety seal na ini pigtatao kan na mga manlalay ng ahensya, may DTI, may DILG, may BFPS at may DOLE. Inisugod sa mga establishment o mga opisina na nagko-comply sa magkakanigong minimum health protocols kontra sa COVID-19 siring ka na pagkagad temperature check, food bath, asin na manlalay pang iba. Okay. So, sigun kay BFP Albay Director Doma,
Pigtalao maninda na makumpleto ninda ang 18 munisipalidad at mag-iba pa mga lugar di sa probinsya Kanalbay na magkaigwa kan safety seal tangani na ang mga albayano man magkaigwa manin kumpiyansa na apera sa serbisyo pigtatao kan BFP Albay kontra sa mga sulo. Dapat man na sinda sa mga modelo kontra sa COVID-19. Tama ba gata sinda kumbaga frontliner man sinda, dapat sinda man ang maging ehemplo. Halimbawa sa iba na sinda nagsusunod sa mga protokol. Tama. Okay. Yan direct ang informasyon man sa BFP ang Galero DZGB. Mapalasabi sa mga dagdag na istorya, mientras tanto, si Jomar Bien duman sa First District. Jomar, kamen. Salamat, Direk. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, 5 pa ang aktibong kasukan COVID-19 digdi sa Banwaan Kantiwi sundo sa mga oras na ini. Ang 5 initabi, Direk, na aktibong kaso kan COVID-19 digdi sa Banwaan Kantiwi. Iyo ang naghahali sa Barangay Kurukuro, duwa man sa Barangay Kararayan asin sa Barangay Maynonong. Ang aktibong kasong ining 5 iyo ang gikan sa total na 147 na mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 digdi sa Banwaan Kantiwi. 5 naman sa 11 naman digdi ang nagadansa na ng bitan na virus. Mientras tanto, sa ipinalwas na report pa kang TV Local Government o TV COVID-19 Task Force, nagluluwas na igwa pasindangunyan ng 294 personang under self-monitoring asin sarong probable cause. Na sa bilang naman kan mga nagkaigwanin positibo sa lambang barangay, top na sertabi digdi direct sa Banwaan Kantiwi ang Barangay Tigbi na nagkaiguan nin 20 kaso. Ikaduaan Barangay Kale na may 18 kaso asin ang ikatulo iyon Barangay Biyong na may Barangay Baybay na nagkaiguan naman nin 16 na kaso. Samantalang 2 barangay digdi sa Banwaan Kantiwi ang 0 o dahil nagkaigwaning kaso ng COVID, ini ang Barangay Bilen, asin Barangay Mayong. Sa mga datos na ini, padagusan pinagigibong pagpagirumdum ni Mayor Rawi Villanueva sa mga residentes na mantiniron ang pagsunod sa health protocols tangani na magpadagos ng magditan bilang kan COVID-19 sa tiwi. Sundo na totalmente mapuho na ini. Yan ang report. Jomar Bien, DZGB. Mapalasabi, Jomar, sa mga dagdag na istorya dyan sa First District kan Albay. 5 minutes po bago mag alas 5 nin pagkahapon. Digdi sa tuyang programa ngunyan na Miyerkules. Sabi nga na kaya, pigi urulayan na ngunyan, an urun ngunyan, sumaabot na eleksyon. Di ko na magparakiridit. Di ko na magparakiridit. Day pa man, puro pa masya na ansyas. Although, igwa na kay mga nagpaparotok-potok na mga istorya na kay si Arog kay ni, maali mo na, mga makarago na, sige ng relibot, magkukonfirm yan kung sinda mag-file kan sendang certificate of candidacy. Kung sige siya ng relibot, dahil man nag-file, dahil man yan. Kung ano nagbaburatwa digdi sa tuya, puro siya ng mga uring-uring na keso si Arog kay ni, mga kandidato ngaya, una nga nagluluwas sa pangaran, hindi nga siya Manila nga ni, sa Manila ngunyan na si Digong mainit na si ibang mga alkalde. Dalanta nagkarambyo ki partido. Yan. So mga leaders, sige na ang mga sabi nga na exploratory talks or negosasyon, uron-uron. Nagluluwas bagang ngunyan, ngaya,
Si Sara, mapait. Maili mo dyan darakulaw ng tarpulin, ran, Sara, ran. Ang pigbubusol na maging katandem ni Sara, si Sherwin. Yo? And here comes Go Duterte. Sabi man ni Go, ni Bungo, ako ngaya mapait kung si Digong ang maging Vice President. Ilingan sa nanindo yan. Sara, makandidato. Tapos yaon man si Bong. Pero hindi ako lang kung mangyari ini. Yaon si Lacson Soto. Binirilog na pati so tandem. Ping Soto. Ngunyan, makandidato man si BBM. Bongbong, makandidato man. Nagluluwas yan. Si Robredo, mapait man. Diyan pa sana, relibong ang tao. Nagluluwas ng pangaran man, si Cayetano, ti papait man. Ala ka mo dyan. Paano ni dumadadaog ang pambato kan administrasyon na sa oposisyon, di nga niya nagkakasararo. Dapat, one-on-one sa ang pahit. Puro interesado. So, LDP, mabugtak man kay pambato. Waragasinda kayan. Pag-abot ka ng oras, pierde. So, nasa administrasyon, saro sana. O, day, paman nga niya pala makasigurong saro ta. Iyan nga niya nagluluwas na si Sarah, mapahit. Tapos si Go, mapahit man. Ay, pangyari sa, ilingunta na sana. Ngayon baga, pag-iinitan si Isko. Nagbalyo ki Linyada. Yun na pag-iinitan ngunyan. Inda. Malibungon ang politika. Dahil nang una pagpare-resibo yan, isipon tango na kung paano ta malabanan ining COVID. Tayo ni an dakulao na hagyat, dakulao na problema ang pangunyan kan Pilipinas. Dispis na ang politika. Taday magkita dyan mayaman. Uning COVID, ini ang dapat na atugaron. Tayo ni an pasakit sa tuya. Dakul na magutaanaan mapabarakuna, dahil magkibakuna. Bako sustenido, ikapayawil, pa bakuna ka? Dahil ka mapabakuna? O si payawil nga ni, abo. Dahil magkinag-aabot na bakuna? Ayan. Okay? Bueno, mapaharan mantabay kita. Salamat po. Kaya sunod pag-antabay, taod-taod ang sa tuyang mga barata. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.